Khristu sungah kong it Tualpan hi ta leh, tualpan hi ta leh, a hong pai thuzui u le nau, nu le pate. Tuni i biakinn kong hon pawi ah, i biakinn hong cing hong kem dinga i teel Misiangtho Petru in ah Pasian tungah a upna a muanna a thuphate khempeuh note khat ciat tungah hong tung ta hen ci-in ah thu kong ngetsak masa hi. Tua tuni i biakinn thak kong hon pawi ah kong gen nop in ah, biakinn sungah a kilawm mimal khat ciat in Pasian tungah i upnate limtakin ngaihsun kik in ah i nuntak ding i kideihsak hi. Biakinn sung bek i deih teng bek nget nading zong ahi hi. Ahi hangin ah Pasian nuntakna sungah i kihel zawh nadingin ah biakinn pan Pasian cih i deihna mun ahi hi. Tua manin ah Pasian tungah i kingak dan, i up dante tuni-in ah ngaihsun pha kik ciat ni. Tanglai in ah Jerusalem khuapi nasia takin ah a kisuksiat laitakin ah Israel minamte in ah a lau pen uh ahi Assyria gal a om nawn loh hang, tuate sangin a lianzaw, a gilozaw Babylonian galte hong khang leuleu. Israelte i khua teng khat khit khat a ban a ban in a buluh kawikawi in ah, a tawpna ah Jerusalem khuapi nangawn zong hong zo gawp ta uh hi. Tua laitakin kamsangpa Habakkuk in ah lainatna lianpi tawh bangci bangin a Topa tungah hong ko hiam cih leh, Topa aw, bang hangin ka thungetna uh hong dawng lo a, galte khut sungah hong omsak tazen na hi hiam? Hong cing hong kem ding hing ci-in ah ka pu ka pate uh kiangah na thuciamnate mangngilh khinta na hiam? Mawh nei mite ka hi mah ung. Ahi hang ka galte uh zong ko sang hoih zaw tuan ding a hiam? Ci-in ah thum in pau in ah thu a nget ciangin Topa in, Habakkuk aw, hong muang in. Ka thuciamsate ka mangngilh ngei kei hi. Ahi hang gupkhiat nading hun hong tun mateng gimna thuak lai ding hi uh teh, na ci lel hi. Tua manin ah hih gimthuakna le gupkhiatna, gupkhiatna hun hong tun mateng gimna thuak ding cih hih Habakkuk i kammal, Topa tungtawna a san kammal hi cih hoihtakin a tuni phawk siamin a nuntakpih ni. Tua leh tu-in naute tuni i nuntaknate en kik leng kamsangpa Habakkuk hun lai-a Israel-te bangin ei dang khat veivei ciang Pasian deihnate thei napi-in ah ei deihnate bek i ngaihsun masa a, amah i nunun kha zel hi, i nungngat kha zel hi. Tua bang hun ciangin Pasian in, Pasian nusia kha i hih manin eite kiangah zong gimna, haksatnate tampi hong tung zel hi. Pasian deihna zui peuh leng aman hong kem, hong khem ngei lo ding, ciampel ngei lo Topa hi cih hoihtakin a tunin phawk siam ni. Gentheih haksatnate i thuak ciangin ah lungkia pahpah lo ding. Kamsangpa Habakkuk mah bangin ah i mawhnate sut kik a, Pasian hehpihnate i nget kik theih nading hun hoih hun pha hi cih zong phawk ni. Tua manin ah hih mun, hih biakinnpi sungah i upna, i muannate pen tatkhiatna i ngah theih nadingah a kisam penpen hi cih i phawk khit ciang, upna muanna nei ding bek zong hi ban lo in ah, tua khit ciangin ah a om to lai dingin ah, upna muannate pen i nuntakpih ding, mite kiangah khuavak bangah i tansak ding kisam lai hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tuni ciang i khua i tuite lawki omna lo hi. Pasian a bia a paite vive hi. Pasian tanu tapate vive hi hi. Gupkhiatna a sang vivete hi hi. Tua manin ah gupkhiatsa tate bangin i nuntak ding. Pasian tanu tate bangin nungta dimdiam leng etlawm mahmah ding hi. A kisam lai thute bang hang hiam cih na tuni hoihtakin ah phawk ding ni. Pasian tungah upna cih pen ama hong piak thupha hehpihna, i thaman hi lo. Tua ahih manin ah hehpihna hong piak lam phawk ciat ni. I biakinnpite a mawkna hi lo. I sum neih, i pai neih man hong hi masa lo. Amah in ah eite biakinnpi sungah amah a bia a pai dingah hong deih masat man, hong piak sum le paite tawh biakinn hoih, biakinn pha a lam zo suak hi cih zong hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah upna picing tawh i nuntak khit ciangin ah i nuntak zia ding pen bang kisam hiam cih leh, itna tawh mite tungah khuavak tansakna. Mite in ah a hihte Khristian hi, i diamdiam le kipumkhat uh hi, nekhawm takhawm in ah semkhawm diamdiam uh hi. A nuntaknate in ah ei teng lungnuamsak hi. I khua i tui a thupha hong luang mi hoih mi phate hi, hong cih ciangin ah eite in ah Khristian picing nuntakna tawh a nungtate hi ding hi hang ci hoihtakin ah phawk ciat ni. Tua manin ah i upna pen manpha mahmah ahih manin ah thupha mawkmawk hi lo hi. Thupha lian mahmah. Tua hi-in ah mi khatpeuh in ah hang tawh, a thu khatpeuh hang tawh i upnate a nusia ziaute hi lo nading tuni a hoihtakin ah kihanthawn hang. Ante eite khat veiveite mihing hi mah bangin ah i gamtat i luai kampauhnate ah kitutuah lohna neng khat hong lut kha leh ze-etnate eite na pai zo lo in ah i kinungngat hi. Tua ahih manin ah tua bangte hong sak lo in ah hong it Pasian, hong gum Pasian, i biak i pai Pasian i hong deihna bangin ah tuni i biakinn thakte i lam khit nungsang, i khua i tui le i khuaveng kikhupa mah hih Khristian picing nuntakna khuavak itnate mite tungah i lah zawh ding zong hanciam lai ni. Tua manin ah upna pen meikuang tawh kibang in ah, mei a kuan tawntung nadingin ah meitui sing meilah cihte kisam tawntung hi. Tuate khat khit khat a om nawn lote mei hong mit thei ziau hi. Tua mah bangin i upnate a kuan den theih nadingin ah thungetna, thungetna cih pen biakinn sung tektek zong hi lo in ah, i lo kuan, i vai kuan kawm, i lupna tungah, i an nek ma, i an nek khit cih nangawn in ah Pasian hawmpihna i theih leh tua in ah Pasian tawh omkhopna mun, Pasian tawh omkhopna inn hi cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua manin ah mi siangtho Petru in ah Topa Jesu a dawnkikna eite in ah i tek putekte pan a kipan tu-in ah khangno ciang, khangno ciang dong mimal khat ciang in ah etteh dingin ah, mi siangtho Petru mah bangin ah Pasian tungah upna le tua nungta in ah, Topa, kei in kua zuan zenzen ding? Nang sim loh ka belh ka suan ding kuamah om lo hi, ci-in ah Ni Siangtho Pai thu mah bangin ah Topa tungah tua bangin ah i cih nget hun nadingin ah i biakinn thak sungah biakinn kong pawi le biakinn thuphate tawh i nuntak nading tu-in ah i kihanthawn phapha hi. Tua manin ah tuni i biakinn pen Ni Siangtho Pai thu i kepna sungah i pia a, tua Pasian tungah i upnate i nuntakna ah tuni i lahkhiat ding teci i pan ding hoihtakin ah hanciam ni. I biakinnpi sungah bang om hiam cih leh lim hoihte hi masa lo in ah siangtho pumpi, mihing suahna le Pasian suahna hong la i siangtho pumpi Topa Jesu in ah hong ompih khinkhin hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah i siangtho pumpi zahtakin belh siam leng, nuntakpih siam leng, Khristian nuntakna Pasian mah thupi masak sak leng, tua in ah i gam i lei ah thupha sanna a bulpi hi cih phawk ni. Zuruk gam khempeuh a zo galkap mah kumpipa Napoleon kiangah a nautangte in ah leitungah na lungdam penpen ni bang ni hiam ci-a a dot khelkhel laitak un ah kumpi Napoleon in ah siangtho pumpi ka san cil ni hi ci ciat. Upna banah khomun sungah, khomun le lenggah sungah a ci le a sa tawh hong ompih Topa sanna le biakna in ah a thupitna hih kumpi Napoleon in zong galzawhna lukhute a khuk ni hi zenzen lo in ah siangtho pumpi a san cilna a a lungnopna, a mangngilh theih lohna, a manphatna hong phawk kikkik hi. Tua ahih manin ah eite khempeuh in ah tuni siangtho pumpi a sang cil dingte ta leh siangtho pumpi a sangsa eite in zong siangtho pumpi tawh nuntak ziate tu-in ah i sungah i nuntakna ah hoihtakin ah kiciansakin, picingsakin, zungkhasakin ah gahsakin, vuisak ni cih zong a kihanthawn ahi hi. Tua manin Khristian nuntakna siangtho pumpi hong piak lungdamna pen bangmah tawh teh theih lo hi. Na dang le te tawh lei le van, tui le sathau bangin ah kihial vilvel hi, kikhai mahmah hi. Napoleon in ah siangtho pumpi pen a phat nuam mawkmawk bek hi lo in ah i upna takpi, a upna takpi, a nuntakna a kikhelsak takpi, a nuamsak takpi ahihna a nautangte tungah zong na gen ngen uh. Tuni-in ah eite khat ciat in zong i upna takpi le lungnopna takpi pen siangtho pumpi sungah kician takin, kilang takin ah i mu thei a, i nuntakpih ding tuni-in ah a kihanthawn phapha hi hi. Tua manin i Khristian nuntaknate hong picin theih nadingin ah i pumpi le kha lametnate i ngah theih nading mi siangtho Petru i etteh in ah a upna lametna itna mawhmaisaknate i ngah theih nading amah tungtawn in ah ei i mimal khat ciat, i bangkua sung ciat, i khua i tui ah lungdamna Pasian thupha hong tung in ah eite hangin ah i gam i lei, zusa vasate, ngasate zong hoihtakin ah Pasian thu le za tawh kituakin ah hong tung hong khang hong meng in ah mite i en, mite etteh huai, khua le tui i hih nading Pasian tawh zingvai nitak vai a hawmkhawm diamdiam theih nadingin ah tuni thu ngen in ah siangtho pumpi biakpiaknate zomto lai ni.